Muy buenos días, mba'éicha joaitéva che angirũnguéra. Feliz viernes. Este día viernes 10 de diciembre. Ya roguata jahávo hína ko ñamog̃uahẽma hu'ãme ko fin de semana, ko semana de primera semana de noviembre. Avy'aiterei jey ko ára ikatu haguére ñaime oñondive por medio de esta tecnología, ko ñane programa jaraháva hína adelante ko Ñandejára ñe'ẽ ko'ẽ ko'ẽre. Ha péicha jaguata jahávo hína ha ñañeha'ã oñondivepa, jaguata tape porãre, ñañeha'ã ñamoesakãve ñande rekove jahávo hína. Entonces iñimportante jahendu ko Ñandejára ñe'ẽ, ñañamindu'umi hese ko ñande ñe'ẽ guaranietépe ñe'ẽmbosyháicha. Ha ñañepyrũ jey ko este día ára ñañemoĩta Ñandejára pópe ha ñantregáta chupe entéro mba'e jarekóva guive ñande pype, ikatu hag̃uáicha ha'e ome'ẽ ñandéve pe gracia en abundancia ñande ñaikotevẽva. Ha ñañepyrũvo ko este día ára ñainvokáta a la Santísima Trinidad, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Evangelio de nuestro Señor Jesucristo según San Lucas. Gloria a ti, Señor. Jesús decía a sus discípulos, había un hombre rico que tenía un administrador al cual acusaron de malgastar sus bienes. Lo llamó y le dijo, ¿qué es lo que me han contado de ti? Dame cuenta de tu administración, porque ya no ocuparás más ese punto, ese puesto. El administrador pensó entonces, ¿qué voy a hacer ahora que mi señor me quita el cargo? Cavar no tengo fuerza, pedir limosna me da vergüenza. Ya sé lo que voy a hacer para que al dejar el puesto haya quienes me reciba en su casa. Lo llamó uno por uno a los deudores de su señor y preguntó al primero, ¿cuánto debes a mi señor? 20 barriles de aceite. Le respondió. El administrador le dijo, toma tus recibos, siéntate enseguida y anota 10. Después preguntó al otro, ¿y tú cuánto debes? 400 quintales de trigo. Y le respondió, el administrador le dijo, toma tu recibo y anota 300. Y el Señor alabó a este administrador deshonesto por haber obrado tan hábilmente, porque los hijos de este mundo son más astutos en su trato con los demás que los hijos de la luz. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Mis queridos hermanos, ko día ñahendu hína ko el evangelista San Lucas ome'ẽvo ñandéve hína ko enseñanza Jesucristo ojapo va'ekue ajépa he'i va'ekue idiscipulokuérape mba'éichapa oñekomporta peteĩ administrador he'i. Ha ñamañamíramo hína ko palabra ko he'íva ajépa ijetu'ulénto la jaobra hag̃ua péicha ajépa. He'i un administrador he'i. Entonces la administrador oñe'ẽ hína, se trata hína oñe'ẽ ñanderehe porque ñande la administrador de los bienes de la creación de Dios. Ñande la administrador hína. Ha og̃uahẽta hína peteĩ momento aja, og̃uahẽta peteĩ tiempo que ñande jarrendiva'erã cuenta. Ñande jarrendiva'erã cuenta de lo que hemos hecho en nuestra vida. Pero resulta que este señor he'i, he'i la iñadministrador de oje'éko chéve nde ejeporta vaiha, eadministra vaiha la che bienes. Aipota rerrendi chéve cuenta mba'épa la rejapóva. Ha pe ñande ñag̃uahẽta vai hína, ñarrendiva'erã cuenta mba'épa la jajapóva. Entonces este administrador he'i muy astuto, muy astuto oheno, ohenói la odevea la ipatrón-pe la odevea guive. Ha oñepyrũ peteĩ chupe ndépi ombovy edeve la ñande patrón-pe. Ha entonces he'i chupe che adeve 20 barriles de aceite. Bueno, he'i chupe, ejagarra la nde recibo tereho eguapy ha ekorregi ñandéve ha emoĩ diez, he'i chupe. Entonces, después ou otro he'i chupe ahí ha okorregika ha'e la irrecibo ajépa. Ha entonces, el Señor oadmira chupe, he'i, le admiro por tu astucia. Ñantende porãva avei hína che hermano. Roadmira la nde astucia rehe chupe, porque los hombres del mundo son más astutos con que con los hombres de los hijos de Dios. Mba'épa he'ise pe hína? Que heta tapicha oĩ oñenriquece va'ekue de mala vida, ya, de mal heta oĩ, por ejemplo, heta omomba va'ekue ha upéicha opu'ãva ya, ojove hapichápe, upéicha opu'ã oho. Pero og̃uahẽ peteĩ momento ha entonces pe momento ñag̃uahẽ hína pe ivai jave pe ñane situación hína, por lo menos jahechapaitéma mba'épa la ñande rekove, mba'éichapa ñande vida oho va'ekue. Ha pe momento de ñañearrepenti mba'épa la jajapo va'ekue, ha entonces jarrepara va'erã la jajapóva. Péva la ojapóva hína peteĩ reparación ajépa. Ha'e omomichĩ la deuda orekóva la ipatrón. Entonces, avei ñande la ikatúva jajapo aja, oiméramo tapicha péicha oñekomporta va'ekue con, con mala vida, con mala enriquecimiento ilícito he'i chupe, ajépa, oñeenriquece va'ekue hína hekovépe ikatu ha'e oarregla cuenta, ikatu ha'e oñepyrũ o icaritativo, o ome'ẽ oayuda mboriahúpe, oayuda a la iglesia ha upéicha orrepara la imala mal habido, mal habido ere, la enriquecimiento mal habido. Entonces, Ñandejára ome'ẽ ñandéve jey peteĩ oportunidad ko yvy ape ári. Jareko peteĩ oportunidad ikatu hag̃uáicha ñande jarrepara la ñande mala vida. Porque jaha vove ñarrendi cuenta he'i ndaikatumo'ãvéima hína ñande upéi jaju. Mba'e piko ajapovéta he'i oguarda ja. Mba'éiko la che patrón-pe añepresenta vove cuando me presento al Señor he'i. Añepresenta vove delante del Señor mba'e la ajapovéta he'i. Ndaikatumo'ãvéima aju ajo'o amendiga mba'eve. No, upépe nde ja oiko akue ja rejapopáma ha upévare ejehusga ja jajehusgáta upévare aja. Entonces, ñande ikatu jarrepara ko yvy ape ári la ñande rekove ñamañáva ñamañava'erã ñandejehe aja, ñamaña mba'éichapa ñandépa ha'e peteĩ administrador justo de los bienes de Dios, porque todo, toda la riqueza, toda la naturaleza no es fue creado de, por Dios. Entonces, ñande ñamañamía upéva mba'éichapa ñande ya ñañecomporta dentro de la dentro del reino de Dios, porque upéva peteĩ reino de Dios hína la ñande javivía hína ko yvy ape ári. Ha San Agustín he'i peteĩ parte específicamente sobre, sobre esta escritura ya he'i las riquezas terrenales debe servir para conseguir la riqueza eterna. O sea que la riqueza ñande jarekóva ko yvy ape ári oserví'arã ñandéve jagana hag̃ua la riqueza eterna. Upéva la ojeruréva ñandéve. Upéicha he'i ñande San Agustín. Entonces, mis hermanos, jajevure Ñandejárape tome'ẽ ñandéve peteĩ don de discernimiento ha sabiduría ikatu hag̃uáicha ñande jarrepara entéro mba'e ivaíva jajapo va'ekue, ikatu hag̃uáicha jaha ñarrendi vove pe kuénta ndajarekói mba'eve he'i nahembýi mba'eve, sino ja arreglapaitéma ku ñag̃uahẽ hag̃ua pe Ñandejára rendápe. Entonces, mis hermanos, avy'aiterei jey che kueteria ára ikatu haguére ñakomparti ko Ñandejára ñe'ẽ ha ñamboguata jaha ko ñande rekove oñondivepa ha péicha ñañomombarete enterovéa cada uno ya ja'e ojupe la ñande ñande defecto muchas veces ojareko algunos defectos, algunas cosas ñande rehe ivaíva ha umíva iñimportante jajokorrehi che hermano. Ani ñande pochýti la upéva porque jatopáramo alguien-pe ñandekorrehíva, alguien he'íva ñandéve hína mba'éichapa ñañekomportava'erã, ndapéichava'erãi he'i ñande, ñande ndañandepochyva'erã upéva. Ñande ñame'ẽva gracia upévare ñande resape'a haguére pe tapicha, porque pe ñande rapicha ñande resape'a hína upéva ñande rayhúguinte ojapo ñande Ndaipóri ñane enemigo ogua'ã he'i ñandéve hína peteĩ cosa iporãva, iporãva'erã ñande vida. Entonces, mis hermanos, ani pende resaráitei ñamoĩ chupe peteĩ me gusta ko video-pe ha ñakomparti ñande rapichakuéra, jajapo ñane comentario avei ikatu hag̃uáicha che aikuaa moõ guivépa, mba'éichapa peime hína ahí opaite hendápe cherendúva guive ha ñañe suscribí ikatúramo ikatu hag̃uáicha ñamombarete jahávo hína ko ñande programa jarekóva ko'ẽ ko'ẽre ñahendúvo ko Ñandejára ñe'ẽ. Que así sea.